Hello guys, welcome back to my channel Digger. Dan kali ini saya mau mengunboxing UPS merek EOTA. UPS ya 650 volt ampere kali ya. Nggak paham juga. Oke, jadi di sini kita mau unboxing ini karena saya sudah mempunyai PC ya, PC biasa buat kerja. Jadi saya membutuhkan UPS karena di tempat saya seringkali mati lampu 5 detik nanti hidup lagi. Jadi di sini saya mau menjelaskan sedikit sebelum saya unboxing. Ya, UPS ini ialah seperti power bank ya. Tapi nggak lebih ke power bank sih, tapi mirip kayak power bank untuk PC ya, untuk komputer sama monitornya. Jadi kalau misalnya listrik kalian mati, jadi komputer dan monitor kalian masih tetap hidup hingga beberapa menit ya, paling 5 atau 8 menit. Jadi kalian masih bisa menyimpan data-data yang masih kalian ketik atau kalian kerjakan ya. Jadi itu aja sih sekilas infonya tentang UPS ya. Jadi di sini kita lanjutkan aja unboxingnya guys. Oke, sebelum di unboxing ada baiknya bantu saya dulu ya dengan klik tombol subscribe dan like, dan kalau video ini berguna bisa dibantu share juga. Oke. Jadi di sini saya langsung buka aja. Oke, ini dia guys, UPS merek EOTA ya, Master Quality Line Interactive UPS. Jadi di sini ada light indikator, OVR dan cup control. Jadi, oh ya, saya belum jelasin di sini UPS ini saya beli itu sekitar hampir 400.000 ya, tapi tergantung tempat kalian juga ya. Saya daerah Medan itu harganya sekitar hampir 400.000 dan itu udah ongkir ke rumah saya guys. Jadi di sini saya ini beli online ya, karena di tempat saya nggak ada jual. Jadi ini kita bisa lihat produk spesifikasinya UPS 650. Oke, input voltage-nya 145 VAC sampai 290. Outputnya 195 sampai 255 VAC ya. Terus ini baterai 12 volt. Bisa dilihat ya, backup. Jadi ini dia bisa backup durasinya atau durasi untuk misalnya mati lampu, dia memberikan energi kepada PC atau komputer bisa dari 3 menit sampai 20 menit. Tergantung PC kalian guys, pemakaiannya berapa watt ya. Oke, di sini noise level saya kurang ngerti. Oke. Jadi ini gambarnya high performance version. Jadi dia indikator VR. Jadi ini termasuk UPS yang murah juga ya guys. Jadi di sini saya buka aja. Saya buka aja guys. Oh, bisa lihat ya dalamnya ada ini ya. Di sini saya angkat aja. Ya ini dia guys, jadi dalamnya itu ada UPS-nya, terus ada dus yang warna putih tadi untuk bisa nahan dari kebanting ya. Terus ada ini kartu garansi EOTA, sama ada buku petunjuk juga. Terus ini ada fuse. Ini saya nggak tahu juga sini naruhnya di mana. Ini ada fuse ya. Oh ya, fuse ya. Oke. Ini buku petunjuk ya, atau manual book. Oke. Singkirin dulu. Ya, ini di sini kita buka aja plastiknya. Ini berat guys. Tulisannya di kota itu 4,5 kilo ya. Jadi hampir 5 kilo anjay. Jadi kalau kalian beli online bisa mikir-mikir dulu ya untuk ongkirnya ya. Saya beli
Jadi ini dia guys, bisa lihat ya, di sini ada lampu warna merah, tulisannya backup, kuning overload, dan hijau normal. Di sini ada tombol power ya. Ini tadi saya pencet bunyi anjay, berarti ada energinya ya. Oke. Terus sampingnya seperti ini, ada kayak lubang angin. Terus di sebelah sininya itu ada lubang angin juga ya. Sorry kalau gelap. Dan di belakangnya sini ada outputnya anjay. Ada ini outputnya 2 ya. Ya pas ya untuk PC 1, CPU 1, satu lagi untuk monitor ya. Di sini ada fuse-nya, ada buat buka fuse-nya. Saya nggak tahu ini udah terpasang fuse atau belum. Di sini coba saya buka aja ya. Oh, di sini udah ada fuse-nya. Saya lihat ya, ini fuse-nya pun juga masih bagus ya. Belum putus. Jadi itu tadi kemungkinan backup fuse-nya atau fuse cadangan yang diberikan oleh produk EOTA ya. Di sini saya nggak di-endorse sama EOTA, cuma kalau EOTA mau endorse juga nggak apa-apa. Oke, di sini output belakangnya seperti ini ya. Jadi di sini kita langsung coba tes. Saya colokan ke listrik aja. Sini ya. Oke, 1, 2, 3. Yap, udah saya hidupin. Bisa dilihat ya. Di sini nggak ada menunjukkan lampu hidup anjay. Oke, itu dia hidup normal. Nggak tahu ini masuk ngecas atau tidak, nggak paham. Saya matikan lama-lama. Oke, mati. Oke, di sini next saya di sini dulu. Nanti kita lanjut coba ke tes ke PC-nya ya. Kita coba kalau mati lampu. Halo guys, jadi di sini saya udah ngetes. Di sini posisinya normal ya, on, bisa lihat di sini normal, lampunya hidup warna hijau, dan ini yang backup dan overload ini mati ya guys. Jadi di belakang sana saya udah colokin ke monitor dan CPU ya. Jadi di sini dia normal, posisi standby ya normal, dan di sini bisa lihat ya monitornya hidup ya, kode monitornya hidup berarti CPU juga hidup. Dan di sini saya coba tes ya. Saya coba matiin ya. Di sini saya coba tes matiin, saya cabut kabelnya. Dan ini saya cabut guys. Di sini berarti menandakan listrik udah mati. Ini saya pasang lagi ya. Oke, bisa lihat ya guys. Tadi waktu dia ke merah itu berarti menandakan itu mati lampu ya. Di sini saya cara matikan lampunya itu dengan saya cabut aja kontak listriknya ya. Jadi mati listrik. Jadi di sini artinya listrik udah hidup kembali dan dia posisi ke normal lagi guys. Jadi ini bekerja dengan baik, merek EOTA. Thanks for watching.